Thawal Turel Nunglengoi Truck Owners and Drivers Association Andro Kendrigi Manung Chanalaiba Imphal East District Azad Golai Degi Keitel Manbi Faoba kilometre tarahumdoi sangba lambi ASIDA AHUMLAK SUBA OINA government ki Mityeng Changduna Semdriba Faoba Naba Yanaba Semjinkhre Ka hena lambi ki fifam sokshin bana nomagi tangai fadana Athok Tauriba Singda Kudong Chadaba Kaya Mayuk Naribasi, Karada Oirabasu, Fanaba Semjinba Sida, Marilenaba Singna Mating Pangbinabasu, Association Gimaiki Digi Kangalakli. Thawal Turel Nunglengoi Truck Owners and Drivers Association Andro Kendrigi Manung Chanalaiba Imphal East District Azad Golai Degi Keitel Manbi Faoba kilometre tarahumdoi sangba lambi ASIDA AHUMLAK SUBA OINA government ki Mityeng Changduna Semdriba Faoba Naba Yanaba Semjinkhre Ka hena lambi ki fifam sokshin bana nomagi tangai fadana Athok Tauriba Singda Kudong Chadaba Kaya Mayuk Naribasi, Karada Oirabasu, Fanaba Semjinba Sida, Marilenaba Singna Mating Pangbinabasu, Association Gimaiki Digi Kangalakli.